Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak tumpukan mainan. Wah, sangat kotor berlumpur. Rupanya ini mainan berlumpur. Ayo kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wah, lihat, seperti pesawat teman-teman. Wow, seperti mobil balap. Wah, seperti truk moleng yang ini. Mantul. Wih, keren teman-teman. Wow, seperti truk tambang. Wow, keren. Ini sangat kotor berlumpur teman-teman. Ayo lekas kita kumpulkan, lalu kita bersihkan teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Widih, benda apa ini teman-teman? Wow, seperti bus telolet. Wow, seperti ekskavator. Widih, mobil apa ini ya? Wow, ada superhero juga teman-teman. Wow, keren-keren. Wow, kendaraan apa ini? Wah, mantul teman-teman. Widih, panjang sekali yang ini ya. Nah, ini yang terakhir. Semuanya sudah kita kumpulkan. Waktunya kita bersihkan. Let's go. Nah, di sini sudah ada airnya teman-teman. Ayo langsung kita bersihkan satu persatu. Kita mulai dari yang ini dulu ya. Wah, kendaraan apa ini? Wow, bus telolet. Om, telolet om. Widih, mantul-mantul. Selanjutnya teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Wow, bus Tayo. Kita berangkat semuanya. Hah? Berwarna hijau. Keren-keren teman-teman. Selanjutnya. Wow, kendaraan apa ini? Widih, sangat menyeramkan bentuknya. Wow, ada kereta Koko Charles. Wadidaw, gokil ya teman-teman. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, mobil balap McQueen. Lightning McQueen. Keren-keren. Selanjutnya teman-teman. Wah. Wadidaw, mobil Jeep. Wow, berwarna hijau. Mantul-mantul. Selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wow, truk molen. Mixer truck. Wow, keren-keren. Wah, yang ini kendaraan apa ya? Wow, truk tangki. Tank truck. Wow, gokil teman-teman. Selanjutnya, wow, kendaraan apa ini? Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wow, ada tank baja. Wah, kendaraan militer. Mantul teman-teman. Selanjutnya, wow, kendaraan apa ini? Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Nah, sudah bersih. Ada truk tambang. Kanan kiri, puter-puter jari. Kanan kiri, kanan kiri. Wow, gokil teman-teman. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, bus tingkat. Wow, mantul teman-teman. Selanjutnya, wow, kendaraan apa ini? Wow, mobil balap. Wow, keren teman-teman. Selanjutnya,
Wah, kendaraan apa ini? Wow, mobil F1 teman-teman. Wow, Formula 1, mantul. Selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Widih, ada yang nyangkut teman-teman. Wow, ada sepeda teman-teman. Wow, gokil ya. Oke, selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Widih, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, truk kontainer. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Wow, keren. Selanjutnya teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Widih, kita bersihkan ya. Wow, school bus. Bus sekolah rupanya. Keren. Selanjutnya teman-teman. Wow, ada mainan karakter. Wow, karakter Superman. Widih, keren-keren. Lanjut lagi teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wow, ada ekskavator. Kanan kiri, puter-puter jari. Kanan kiri, kanan kiri. Wow, beko ekskavator teman-teman. Keren. Wow, apa ini? Widih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wow, ada pesawat. Wih, pesawat terbang teman-teman. Keren-keren. Wow, ada yang panjang ini. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wow, kereta cepat. Wow, fast train. Mantul teman-teman. Selanjutnya. Wow, apa ini? Seperti alat musik teman-teman. Wow, ada gitar. Widih, keren-keren. Wow, apa ini? Wow. Wow, Shuriken Ninja. Wow, keren teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Panjang sekali ya. Wah, sepertinya tembak-tembakan. Wow, ada AWM sniper. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Strain, walking on a grave. Wow, mantul-mantul. Oke teman-teman, semuanya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. See you next video. Bye-bye.